El grito de mi madre resonó en la cocina como un trueno en la sierra de Espuña. Julián. No seas maricón. Que aquí en Murcia no hay sitio para eso. Pero yo ya había besado a Miguel Ángel esa noche. Bajo la luna llena que iluminaba el Guadalentín. Y supe que el mundo se acababa para mí. El sabor de sus labios. Salado como las lágrimas que no pude contener. Se mezclaba con el humo de su cigarro rubio. Y en ese instante. Odié a mi familia. A la sociedad que me había forjado en mentiras. Y sobre todo, a mí mismo por haber creído que podría escapar. Cuando sus ojos, oscuros como el vino de Yecla, se clavaron en los míos con esa mezcla de deseo y traición, supe que el secreto que guardaba, mi cuerpo, mi alma, mi verdad, iba a destrozarnos a los dos. Me llamo Julián Ruiz. Y en Murcia, donde el sol quema la piel como un pecado no confesado, crecí entre los naranjos del Valle del Segura, con el aroma de azahar pegado a la ropa y el peso de las expectativas familiares como una cruz de madera. Mi padre, un jornalero endurecido por el campo, siempre decía que los hombres de verdad sudan en la tierra. No en espejos ni en sueños prohibidos. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos de conejo, rezaba porque yo encontrara una buena moza en alguna romería de la huerta. Pero yo, desde niño, miré a los chicos del pueblo con un hambre que no podía nombrar. Un fuego que ardía en secreto bajo la piel. A los 22 años. Trabajaba en la Taberna del Río. Un mesón viejo en el corazón de Murcia. Cerca del Puente Viejo. Donde los turistas beben sangría y los locales ahogan sus penas en tinto de la tierra. Era camarero. O camarera masculina. Como me llamaban a veces los borrachos con una risa que cortaba como navaja. Alto. Delgado. Con el cabello negro cayéndome en ondas sobre los hombros, lo llevaba largo porque me hacía sentir libre. Aunque mi madre lo tachara de afeminado. Servía platos de michirones y zarangollo con una sonrisa que ocultaba el vacío en el pecho. No era trans. No, era solo Julián. Un chico gay en una ciudad que fingía ser tolerante pero que aún susurraba maricón en las esquinas. Aquella noche de finales de mayo. El calor era asfixiante. Como si el diablo hubiera encendido su fogata en el bando de la huerta. La taberna estaba llena, familias ruidosas celebrando comuniones. Parejas robándose besos en las mesas del fondo. Y un grupo de ejecutivos de Madrid que hablaban de fusiones y adquisiciones como si el mundo les perteneciera. Entre ellos, Miguel Ángel Navarro. El millonario de Murcia que todos conocían de oídas, dueño de viñedos en Bullas. Constructor de urbanizaciones que devoraban la huerta. Y soltero empedernido que coleccionaba mujeres como trofeos en la feria de septiembre. Lo reconocí al instante por las fotos en el periódico local, traje impecable. Mandíbula cuadrada. Ojos que prometían tanto placer como ruina. Entró solo. Pidiendo una mesa apartada con esa voz grave que hacía vibrar el aire. Una botella de mi propio reserva. Por favor. Dijo al jefe de sala. Y sus ojos se posaron en mí mientras yo limpiaba una copa. Sentí el pinchazo. Ese cosquilleo traicionero que me subía por la espina dorsal. Me acerqué. Libreta en mano. Y murmuré, ¿qué le pongo? ¿Señor? Él sonrió. Una curva lenta en los labios. Y respondió, lo que tú me recomiendes. Guapo.
El halago me dejó helado, en Murcia. Los hombres como él no coqueteaban con camareros como yo. O al menos. Eso creía. Serví su vino. Y charlamos. Habló de sus viajes a Barcelona. De las playas de la Costa Cálida. De cómo Murcia era su ancla pero también su cárcel. Yo. Torpe como siempre. Conté anécdotas del pueblo, la Semana Santa con sus pasos tambaleantes. El olor a incienso y jazmín. Reía con mis chistes. Y sus dedos rozaron los míos al pasarme la copa vacía. Eres diferente. Dijo de pronto. Mirándome fijo. No como los demás aquí. Tienes fuego. Mi corazón latió desbocado. ¿Era posible? Un hombre como él. Con su fortuna y su fachada de macho alfa. Viendo en mí algo más que un sirviente. Al cerrar la taberna. Me invitó a un cigarro fuera. Junto al río. El segura murmuraba secretos bajo las luces tenues. Y el aire olía a humedad y a promesas rotas. Fumamos en silencio al principio. Y luego él confesó, mi ex. Una modelo de Valencia. Me dejó por otra mujer. Dijo que yo era demasiado predecible. ¿Sabes lo que es eso? Sentir que no das la talla. Su vulnerabilidad me desarmó. Yo, que había escondido mi orientación toda la vida, temiendo el escándalo en una familia católica hasta la médula. Le conté lo mío a medias, yo tampoco encajo. Miguel. Aquí. Ser uno mismo es como nadar contra la corriente del río en crecida. Nos besamos esa noche. Impulsivos. Contra la pared de ladrillo del mesón. Sus manos en mi cintura. Urgentes. Y las mías en su nuca. Tirando de su cabello corto. Fue como si el mundo se detuviera, el calor de su cuerpo contra el mío. El sabor de vino en su boca. El riesgo de ser vistos por algún vecino chismoso. Pero en ese beso encontré un atisbo de libertad. Regresé a casa tambaleante. Con el corazón en llamas. Ignorando las luces apagadas de mi ventana donde mi hermana menor, Carmen, seguramente ya dormía soñando con novios normales. Los días siguientes fueron un torbellino. Miguel me enviaba mensajes, ven a mi finca en Alcantarilla. Trae tu sonrisa. Yo mentía en casa. Diciendo turnos extras. Y escapaba en su Mercedes negro. Serpenteando por carreteras polvorientas hasta su mundo de lujo, piscinas infinitas. Olivos centenarios. Cenas con maridaje de vinos que costaban más que mi sueldo mensual. Hablábamos horas, de García Lorca. Que él admiraba en secreto por sus versos prohibidos, de la dictadura que había silenciado a tantos como nosotros. De cómo Murcia, con su catedral barroca y sus fiestas salvajes, ocultaba bajo la superficie un pozo de hipocresía. Pero el primer conflicto llegó sutil. Como una grieta en una acequia. Una noche. En su cama de sábanas egipcias. Después de hacer el amor con una ternura que me rompía el alma, sus caricias lentas. Explorando cada curva de mi cuerpo como si fuera un mapa tesoro. Me preguntó, ¿por qué te vistes así? Esa camisa floja. El pelo largo. Pareces una de esas chicas de las novelas de Almodóvar. Reí. Nervioso. Pensando que bromeaba. Es mi estilo. Miguel.
me hace sentir yo. Pero sus ojos se nublaron un segundo. Y murmuró, mi ex era así. Libre. Indomable. Una lesbiana. Al final. No sé por qué me atraen tanto las mujeres que no me quieren. El pinchazo fue agudo. ¿Mujeres? ¿Lesbianas? Yo era un hombre. Gay hasta la médula. Pero en ese momento entendí el malentendido que flotaba entre nosotros. Mi apariencia, femenina para los estándares machistas de Murcia, lo había confundido. Él me veía como una camarera masculina que en realidad era una lesbiana en el armario. Una aventura exótica para su ego herido. No me corregí, el miedo me paralizó. ¿Y si lo decía y huía? ¿Y si su mundo de dinero y poder no toleraba la verdad cruda de un amor entre dos hombres en esta tierra conservadora? Así empezó el secreto. El primero de muchos. Seguimos viéndonos. Robando momentos en su yate en el Mar Menor. Donde el salitre se pegaba a la piel y el horizonte parecía infinito. Me contaba sus presiones, la junta directiva que lo vigilaba. Su madre viuda que soñaba con nietos. Los rumores en el club de golf de que era demasiado blando. Yo le hablaba de mi familia, el padre alcohólico que me pegaba por no ser hombre. La madre que me obligaba a misas donde el cura predicaba contra el pecado de Sodoma. Nuestros dolores se entrelazaban. Y en la cama. Con su cuerpo cubriendo el mío. Encontraba paz. Te quiero. Juli. Susurraba. Y yo respondía lo mismo. Aunque cada vez el nudo en la garganta crecía. El segundo secreto fue el mío más profundo, mi hermano mayor. Antonio. Que había muerto 2 años antes en un accidente de tractor. Había sido gay. Como yo. Y se había suicidado después de que el pueblo lo descubriera besando a un chico en la verbena de la Virgen de la Fuensanta. Yo lo sabía todo, las cartas que encontré en su habitación. Llenas de versos desesperados, el armario donde guardaba fotos robadas de amantes fugaces. Juré no repetir su error. Pero ahora. Con Miguel. El fantasma de Antonio me perseguía en sueños. ¿Era esto amor o solo otra trampa? La primera grieta grande se abrió en junio. Durante el abando de la huerta. Murcia estallaba en color, carros engalanados con frutas. Bailes al son de la dolcaina. El olor a paella y vino dulce. Miguel me llevó en su descapotable. Disfrazados de hortelanos alegres. Pero en medio de la fiesta. Un amigo suyo. Un empresario burdo llamado Paco. Se acercó tambaleante. Miguel. Cabrón. ¿Qué haces con esta tía tan guapa? ¿Es tu nueva lesbi? La palabra cayó como un rayo. Miguel rió. Pero su mano apretó la mía con fuerza dolorosa. Es Julián. ¿Ella? Mi amigo. Paco guiñó un ojo, amigo con beneficios. Cuidado. Que en Murcia las cosas se saben. Esa noche. En su ático con vistas a la catedral. Explotó. Dime la verdad. Juli. ¿Eres lesbiana? ¿Me estás usando para... ¿Qué? ¿Para vengarte de algún hombre? Sus palabras me cortaron el aliento. Lágrimas ardientes rodaron por mis mejillas. Soy un hombre. Miguel. Gay. Como tú lo eres en el fondo. No una lesbiana de tus fantasías rotas.
El silencio que siguió fue ensordecedor. Su rostro palideció. Los ojos vidriosos. Dios. Lo siento. Pensé. Tu pelo. Tu forma de moverte. Eres tan suave. Tan diferente. Me abrazó. Sollozando. Y en ese abrazo, el malentendido se rompió como cristal. Hicimos el amor con furia, reclamando verdades. Pero el daño estaba hecho, la semilla de la duda germinaba. Los veranos en Murcia son un infierno dulce. Con el sol martilleando las tejas como los juicios de la Inquisición que aún se sienten en el aire. Después de esa noche, Miguel y yo intentamos reconstruirnos. Él juró que me veía ahora. Realmente, el hombre que era. Con mis hombros anchos bajo la camisa. Mi voz ronca al amanecer. Mi risa que llenaba las habitaciones como el eco de una saeta en Semana Santa. Perdóname. Amor. Repetía. Besando mis cicatrices invisibles. Yo lo hacía. Porque en sus brazos encontraba el refugio que Antonio nunca tuvo. Pero los secretos, como las acequias mal cerradas, empiezan a filtrar agua turbia. Empezamos a planear un futuro, él hablaría con su familia. Yo dejaría la taberna para trabajar en su oficina de viñedos. Soñábamos con una casa en la pedanía del Raal, rodeada de limoneros, donde pudiéramos besarnos sin mirar por encima del hombro. Pero el mundo exterior no perdona sueños como los nuestros. Su madre, doña Isabel, una dama de la alta sociedad murciana con perlas al cuello y misa diaria, lo citó una tarde en su mansión de la Alameda. Regresó demacrado, con una botella de brandy en la mano. Me dijo que eres un error, Julie. Un capricho juvenil, que arruinará mi reputación. Amenazó con desheredarme si sigo contigo. El conflicto me desgarró. ¿Podía pedirle que elija? Mi propia familia ya me había echado migajas, mi madre. Al enterarse de mis escapadas. Me sermoneó con lágrimas, hijo. El Señor no quiere eso. Encuentra una chica. Ten hijos. Como Dios manda. Carmen. Mi hermana. Era la única aliada. Susurrándome en la cocina, Julie. Sé valiente. Antonio no lo fue. Y mira. Pero el miedo era un animal vivo en mi pecho. Una noche. En la finca. Miguel confesó su propio secreto, años atrás. En la Universidad de Madrid. Había tenido un amante. Un chico de Andalucía que lo dejó por miedo al que dirán. Me juré no volver a caer. Por eso busqué mujeres, eran seguras. Predecibles. Hasta ti. Esa vulnerabilidad nos unió más. Pero también avivó la llama del drama. Empecé a notar cambios en él, llamadas evasivas. Reuniones que se alargaban hasta la madrugada. Sospeché infidelidad. No con una mujer, sino con su pasado hetero. Una semana después. En la feria de ganado. Lo vi hablando con Laura. Su ex lesbiana. Ahora de visita en Murcia. Ella reía. Tocándole el brazo. Y él no se apartaba. El celos me consumió como vinagre en una herida. Confronté a Miguel esa noche. En el dormitorio donde tantas promesas habíamos susurrado.
Dime que no la ves. ¿Soy solo un reemplazo para tu fracaso con ella? Él negó. Furioso, eres paranoico. Julie. Laura es amiga. Nada más. ¿No confías en mí después de todo? La pelea escaló. Palabras como puñales, yo lo acusé de cobardía. Él de inseguridad. Terminamos durmiendo espalda con espalda. El aire cargado de reproches no dichos. Al día siguiente. Un malentendido peor, encontré en su teléfono un mensaje de Paco. Su amigo, oye. Miguel. Esa, lesbi, tuya es un peligro. El pueblo habla. Cuidado con el escándalo. El corazón se me paró. ¿Aún me veía así? ¿O era solo chisme? Decidí confrontar el pasado de Miguel. Fui a la biblioteca municipal. Entre estanterías polvorientas llenas de historia murciana, libros sobre los moriscos. Sobre la reconquista que aún divide almas. Y busqué noticias antiguas. Descubrí la verdad que él había ocultado, no solo el amante andaluz, sino un escándalo en los 90. Cuando era joven, acusado de acoso a una camarera en un bar de la Plaza de las Flores. La chica lo denunció. Pero el dinero de su familia lo salvó, el caso se archivó. ¿Era yo solo otra camarera en su patrón? La náusea me invadió. Esa noche. Lo esperé con una copa de vino en la mano. El rostro endurecido. Cuéntame sobre esa denuncia. Miguel. ¿Soy tu redención o tu siguiente trofeo? Su reacción fue un torbellino, palideció. Luego enrojeció de ira. Eso fue un malentendido. Ella mintió por dinero. ¿Y yo? Era un crío inmaduro. ¿Por qué revuelves mi pasado? Gritamos hasta que las voces se quebraron. ¿Por qué me mientes? Sollocé. Me ves como una lesbiana. Como una fantasía. No como el hombre que te ama. Él cayó de rodillas. Abrazándome las piernas, te amo. Julie. Eres mi verdad. No mi error. Nos reconciliamos en el suelo. Cuerpos entrelazados en una danza de perdón y desesperación. Pero el veneno se había filtrado, la confianza era una herida abierta. El verano avanzaba. Y con él. Las fiestas, la batalla de flores. Donde Murcia se cubre de pétalos como un sudario colorido. Fuimos juntos. Disfrazados. Pero el peso de los secretos nos aplastaba. Mi familia empezó a sospechar, mi padre me pilló con un mensaje de Miguel en el móvil. Y el bofetón que me dio resonó como un trueno. Fuera de esta casa. Degenerado. Huí a la de Miguel. Magullado no solo en la mejilla, sino en el alma. Él me curó las heridas con besos suaves. Jurando protección, nos iremos. Amor. A Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros. Tenía otros planes. Una mañana. Mientras él estaba en una junta en Cartagena. Recibí una llamada de doña Isabel. Ven a verme. Chico. Hablemos de mi hijo. Intrigado y temeroso. Fui a su mansión. Un palacio de mármol y retratos de antepasados que miraban con desdén. Me recibió en el salón. Con té de jazmín y una frialdad glacial. Sé lo tuyo con Miguel.
Y sé lo que eres, un oportunista. Una camarera que se hace pasar por lo que no es. Sus palabras me helaron. ¿Qué quiere decir? Sacó una carpeta, fotos mías en la taberna. Con clientes mujeres que me coqueteaban inocentemente, recortes de prensa sobre escándalos LGTB. En Murcia. Eres lesbiana. ¿Verdad? Fingiendo ser hombre para seducirlo. Mi hijo merece una familia. No tus juegos. El malentendido de Miguel había llegado a ella. Torcido por chismes. Intenté explicarme, señora. Soy un hombre gay. Amo a su hijo de verdad. Pero ella rió. Amarga, pruebas. O te alejas. O revelo todo, tú, engaño al pueblo. A su junta. Perderá todo. Salí de allí temblando. El sol de mediodía quemándome como acusación. ¿Decírselo a Miguel? ¿O callar para protegernos? Esa noche, cuando él llegó, lo abracé con fuerza, ocultando el pavor. Hicimos el amor lento, como si fuera la última vez, susurrando promesas al oído. Pero en mi mente, el dilema rugía, amor o supervivencia. El clímax se gestó en silencio, como una tormenta sobre el mar menor. Miguel, ajeno a la amenaza de su madre, planeaba una cena sorpresa, en su yate, con velas y música de flamenco suave. Me pidió que me vistiera elegante, como el hombre que eres. Me miré al espejo. Con el traje que él me regaló, negro, ceñido, realzando mi figura masculina. Y por primera vez me sentí entero. Pero al llegar al puerto, el horror me golpeó. Doña Isabel estaba allí, con Paco y un grupo de amigos influyentes. Sorpresa. Hijo. Una fiesta para celebrar tu compromiso con Laura. Ella ha vuelto. Arrepentida. El mundo se derrumbó. Miguel. Pálido como un fantasma. Balbuceó, madre. ¿Qué has hecho? Ella sonrió triunfante, lo que debías tú. Salvarte de esa aberración. Señaló hacia mí. Y el grupo murmuró, la lesbiana disfrazada. El malentendido. Alimentado por años de mentiras. Explotó en público. Gritos. Acusaciones. Paco me empujó. Gritando maricón impostor. Miguel se interpuso. Pero su duda, esa grieta que nunca cerramos, lo paralizó un segundo. ¿Es verdad? ¿Juli? ¿Has jugado conmigo? El dolor fue un cuchillo en el vientre. Te lo dije todo. Soy yo. Miguel. Tú, Julián. Corrí. Lágrimas cegándome. Hacia la oscuridad del muelle. Detrás. Oí su voz rompiéndose, deteneos. Es mi amor. Pero el daño estaba hecho. Me refugié en la taberna. Ahora cerrada. Sollozando contra la barra donde todo empezó. Horas después. Él irrumpió. Empapado por la lluvia repentina que azotaba Murcia como lágrimas divinas. Lo siento. Mi madre. Me manipuló con mentiras. Pero yo. Dudé. Por mi cobardía. Nos abrazamos en el suelo.
Entre botellas rotas y recuerdos. Tenemos que elegir. Dije. Voz quebrada. O luchamos juntos. O nos perdemos. Él asintió. Ojos fieros, lucho. Por ti. Por nosotros. Renuncio a todo si es preciso. Confrontamos a doña Isabel al amanecer. En su mansión, Miguel la desheredó en palabras crudas. Elijo el amor. No tu veneno. Ella colapsó. Sollozando. Pero en ese quiebre. Vi humanidad, una mujer rota por su propio miedo. El otoño llegó a Murcia como un suspiro de alivio. Con las hojas de los plátanos amarillando en la Gran Vía y el aire fresco trayendo promesas de renovación. Después de la confrontación, Miguel y yo nos mudamos a una casita modesta en la pedanía de Corbera. Lejos de los viñedos y las mansiones. Él vendió parte de su imperio. Invirtiendo en un pequeño bar LGTB en el centro, el Río Abierto. Un espacio seguro donde los chicos como Antonio, y como yo, pudieran respirar sin ahogo. Yo lo ayudé a decorarlo, murales de Lorca. Mesas de madera reciclada del Segura. Noches de poesía con vino de Bullas. Pero la paz no fue inmediata. Las secuelas del drama nos perseguían como sombras en la catedral durante la procesión del Corpus. Mi familia me repudió del todo, una carta de mi madre. Temblorosa. Diciendo ruega por tu alma. Hijo. No vuelvas. El dolor era un duelo constante. Pero Carmen vino en secreto. Abrazándome, eres valiente. Juli. Antonio estaría orgulloso. Miguel. Por su parte. Lidiaba con la junta, boicots. Rumores de que era débil por un maricón. Una noche. En nuestra cama nueva, sencilla. Con sábanas de algodón murciano. Confesó, a veces dudo. Amor. No de ti. Sino de mí. ¿Puedo ser el hombre que mereces? Le besé las dudas. Explorando su cuerpo con manos seguras. Recordándole que el amor no es perfección. Sino elección diaria. Somos dos hombres rotos que se eligen enteros. Murmuré. Y en esa intimidad. Encontramos la profundidad, conversaciones hasta el alba sobre identidad. Sobre cómo Murcia. Con su historia de exilio morisco y represión franquista. Aún lucha con sus fantasmas. Él leyó mis diarios. Donde escribía sobre Antonio, yo visité la tumba de su amante andaluz en un cementerio olvidado. Dejando flores de romero. El último conflicto surgió inesperado. Como un rayo en cielo sereno. Paco. El amigo traidor. Orquestó una trampa, falsificó documentos para acusar a Miguel de fraude en los viñedos. Usando mi pasado turbio como munición. La lesbiana te arruinó. Decían los papeles. La policía llegó una mañana. Esposándolo frente a mí. El pánico me invadió, perderlo ahora. Cuando todo parecía sanar, corría doña Isabel. No por rencor, sino por salvación. La encontré en su capilla privada. Arrodillada. Ayúdeme. Supliqué. Por él. No por mí. Algo se quebró en ella, lágrimas. Confesiones. Perdí a mi marido joven. Y temí perder a Miguel también. Fui cruel por miedo. Juntas, sí.
La suegra homófoba y el impostor. Desentrañamos la trama. Paco confesó bajo presión. Y el caso se desmontó. En el juicio breve, Miguel testificó con voz firme: amo a Julián. Y ese amor me hizo hombre de verdad. El juez, un viejo murciano de ojos sabios, asintió: en esta tierra, el corazón siempre gana. La reconciliación final fue en la romería de la Virgen de la Fuensanta, la patrona que une a Murcia en procesión. Caminamos de la mano. Entre miles, él con su bastón de peregrino. Yo con una flor en el ojal. Doña Isabel nos siguió a distancia. Su rostro suavizado por el tiempo. No fue perdón total, las heridas dejan marcas. Pero un paso humano, ella me dio un rosario. Murmurando: sé feliz. Hijo. En la ermita, bajo la imagen de la Virgen, Miguel y yo nos prometimos en silencio: no matrimonio legal aún. Pues España avanza pero Murcia susurra. Sino un voto del alma. Hoy, un año después, el río abierto bulle de vida, chicos besándose sin miedo. Poetas recitando versos prohibidos. Madres como la mía, que... milagro. Envió una carta de paz, viniendo a probar el zarangollo. Miguel y yo envejecemos juntos. Con arrugas que narran batallas ganadas. A veces. En la cama. Él bromea: pensé que eras lesbiana. Y mira, eres mi todo. Río. Besándolo: ¿y tú? Mi millonario cobarde. Mi verdad. En Murcia, donde el Segura fluye eterno, aprendimos que el amor no es ausencia de tormenta, sino navegarla con el otro. Somos dos hombres. Imperfectos. Pero libres. Y en esa libertad hallamos la humanidad que el mundo nos negó.